welcome to my channel. Ketemu lagi bersama aku Rufaida dan aku Kayla. Ini kita akan bikin tutorial cara bikin slime. Bahan-bahannya ada odol dan lemon dan terigu. Bahan pertama adalah odol. Terus dimasukkan. Lanjut. Aku ada. Kakak ngapain? Ibunya? Lanjut kita aduk. Aku yang aduk. Kalau itu tambahin lagi. Lanjut kita tambahin lagi. Kata mana? Ya. Pakai warna kuning tua. Berapa sih? Aku aja katanya. Aduk sampai merata ya guys. Tambahkan odol. Cukup. Bisa. Kalau sudah kita tambahkan tepung terigu. Tolong. Balik lagi, aku dibantu sama Yati. Jangan lupa di subscribe ya guys. Yang banyak banget terbaiknya. Karena subscribe itu gratis. Gratis banget. Jangan lupa subscribe di channel Rufaida Channel. Oke. Enak banget lagi. Ada. Udah jadi ya kak? Iya. Ada lihat kak? Ini belum jadi. Ini kayak aku dulu ini bisa. Yang itu kan nggak bisa. Kalau udah bisa dia udah gede guys. Siapa udah gede deh? Sekarang kakaknya udah gede? Udah bisa? Oh itu kakaknya kecil ya? Nggak bisa ya? Kamu masih kecil kan? Jadi langsung kita aduk-aduk sampai dia nggak lengket. Warnanya sama kayak aku, bajunya kuning-kuning. Jadi kalian nggak usah beli-beli lagi, soalnya mendingan kalian bikin aja.
dijual dong. Halo. Dek, slime-nya dijual gak, Dek? Jual. Jual. Buat ada anak. Tapi buat dijual. Oh, dijual. Jadi Dedek jualan slime. Ya. Duitnya buat apa, Dek? Buat apa? Donatin. Nah, ini mau jadi. Nah, kalian pokoknya aduk-aduk aja sampai dia. Ini pakai sendok boleh. Hah? Boleh. Ini namanya